Allah Ta'ala wa ta'ala bi tuli umrihi wa ulumihi wa hayati fi darain amin. Al-hadithul hadi wal ishrun fadlu taraqi. Itu kelebihannya hidup yang berkualitas, ya, semakin berkualitas syu'muman dan menghina orang atau memberi label hina orang kepada orang yang menggugurkan atau menghilangkan nilai kehidupan. An Abi Amr, ini apa ini? An Abi Amr Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong sanna kang gawe sirah dalan, ya, utawa contoh iso sanna kang gawe contoh sapa man fil islami ing dalam Islam, kan sana ya sunnatan min tariqah awis suluk, ya. Jadi contoh, gawe contoh sapa man fil islami ing dalam Islam sunnatan ing contoh hasanatan kang bagus. Man utawi sapane wong sana iku gawe contoh sapa man fil islami ing dalam agama Islam sunnatan ing sunnah contoh hasanatan kang bagus, falahu mongko iku tetep keduwe man ajruha utawi ganjarane sunnah, wa ajruman lan ganjarane wong amila kang agawe sapa man, wa ajruman lan ganjarane wong amila kang agawe sapa man. Iki siman sing kedua nggih, mboten man yang pertama. Biha kelawan sunnah, amila kang agawe sapa man dua biha kelawan sunnah, ba'dahu ing dalem sak badane man kang pertama, man satu. Kan di mau man sunnah iku sing pertama, man sanna kok man sunnah. Sing kedua wa ajru man. Jadi man yang man sana itu man pertama, man ajru man amila man yang kedua. Ben rak bingung. Min ghairi an yang qusa, saking tanpa yen to ngurangi. Min ghairi an yang qusa, saking tanpa yen to ngurangi. Min ghairi an yang qusa, saking tanpa yen to ngurangi. Min ujurihim, saking pira-pira ganjarane. Min ujurihim, saking pira-pira ganjarane. Man kedua ini ajruman amila syai'un apa adil, syai'un adil ra syai'un apa suci-suci, syai'un adil. Dino iki ulil dadi syai'un apa dadi taram ya? Taram ya. Nek taram gregetno ya. Nggih. Wa man utawi sapane wong. Iman yang keberapa ini? 3 boleh, 1 juga gak masalah. Wa man utawi sapane wong sana iku gawe contoh sapa man. Gawe teladan, contoh. Fil islami ing dalam agama Islam sunnatan ing sunnah. Sunnatan ing contoh sayyi'atan kang Allah. Sayyi'atan kang Allah kana mongko ono alaihi iku ing atase man sana, berarti man yang ketiga. Kana mongko ono alaihi iku tetep ing atase man sing ketiga, wizruha apa dosane sunnah. Wizruha apa dosane sunnah. Wa wizru man lan dosane wong keempat. Ini orang yang keempat. Wa wizru man lan dosane wong amila kang agawe sapa man yang keempat ini. Amila kang agawe sapa man yang keempat ini biha kelawan sunnah sayyi'ah. Biha kelawan sunnah sayyi'ah min ba'dihi, saking sakbadane man sing ketiga. Min ba'dihi, saking sakbadane man yang ketiga.
min ghairi ayang usa saking tanpa yen to ngurangi. Min ghairi ayang usa saking tanpa yen to ngurangi min auzarihim saking pira-pira dosane man sing keempat ya wizruman min auzarihim saking pira-pira dosane man sing keempat syai'un apa suwiji-wiji syai'un apa suwiji-wiji rawa wis ngriwayatake hu ing hadis Muslimun sapa Imam Muslimin Imam Muslim mutawwalan kelawan den dawake dewane hadis maksudnya gitu. Ini jadi hadis yang ke-21 beliau al-muallif mempunyai istimbat yang lain yaitu dalam kehidupan itu kita harus memiliki yang namanya tujuan untuk memperbaiki kualitas hidup. Nah, kualitas hidup. Begitu juga sebaliknya ketika kita tidak menggunakan kehidupan itu sebagaimana mestinya, tambah suwe kok tambah elek, itu syu'mun, pesimis atau diarani jelek. Kemudian yang diambil dasarnya apa? Hadis yang sangat terkenal, sangat masyhur, itu artinya man sanna fil islami sunnatan hasanah, barang siapa yang memberi contoh, memberi teladan. Teladan iki ono teladan apik, contoh ono contoh sing apik, ono sing elek. Barang siapa yang melakukan sebuah sunnah, kanggo aku nek maknane contoh ben gampang. Di dalam agama Islam sebuah contoh yang baik, maka orang tersebut mendapatkan pahalanya. Ya, mendapatkan pahalanya. Wala ajru man amila biha ba'dahu, dan dia juga mendapatkan pahala bagi orang lain yang melakukan sunnah yang dia lakukan. Tapi saiki kita sudah jarang sekali menemukan sunnah yang bisa kita bikin sendiri ya. Kita semuanya itu follow semuanya. Jadi semuanya balik ning ngene wong sing gawe-gawe pertama biyen. Misale kok haji ya lu para nabi-nabi wis haji kabeh ya. Jadi mereka dapat rekening terus lho, paham ya? Rekening ganjaran. Dapat transferan. Jadi sing gawe amal sing apik kemudian kok diikuti orang-orang setelahnya nggih. Diikuti orang-orang setelahnya, maka orang yang pertama mendapatkan pahalanya dia sendiri dan pahala orang yang melakukan hal tersebut. Ya kayak misalnya contoh gampangnya sedekah jariyah nggih. Sedekah jariyah dirupake kanggo pembangunan masjid nggih. Lah iku termasuk sunnah fil islami walaupun tidak yang pertama, tapi kan ganjarannya akan terus ada selama masjidnya dipakai, selama masjidnya digunakan. Ana wakaf apa? Itu termasuk terus digunakan. Tanpa mengurangi ganjarannya wong sing lagi nglakoni mau. Ya, jadi rekening masuk ke kita, misalnya kamu bikin suatu pekerjaan yang mana belum pernah ada orang yang melakukannya, misalnya kemudian diikuti orang-orang yang lain, maka itu termasuk bagus. Ya, misalnya sekarang ngaji online itu sunnah fil islami ya, termasuk. Kalau menurut saya, bos apa sing mulai saya nggak tahu. Tapi ngaji online, biar ono kan ngaji online, saya ngaji online sakit. Maka yang bikin pertama video ngaji online, nah itu untuk ganjarannya rekeningnya. Mau sing gawe ngevlog dhewe, nge-share videonya ustaz guru-guru itu. Maka orang yang pertama itu mendapatkan pahalanya tanpa mengurangi pahala orang yang baru melakukan. Nah, terus kemudian sebaliknya, nek sing lakone elek otomatis mendapatkan rekeningnya dosa bertambah karena dilakukan orang-orang setelahnya. Maka nanti di bawahnya kalau nggak salah ya, kita lanjutkan aja dulu. Wa Ali bin Mas'ud lan ceritaake saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, saat menika kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rupane dawuh la tuqtalu nafsun dzulman illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sannal qatla. La tuqtalu ora den pateni. La tuqtalu ora den pateni nafsun apa awa-awaan. Nafsun apa awa-awaan zulman kelawan zalim. Zulman kelawan dolim illa kana kejaba ana
illa kana kejaba ana ala bani adam al awali. Kenapa al awali? Sifatnya ibni, sifatnya ibni bukan sifatnya Adam. Ibni Adam, ibni mudhof ilaih nggih. Kalau Adam di sini marfu karena kok marfu? Apa majrurnya dengan fathah? Karena apa? Isim ghairu munsharif, mane munsharifin. Alam. Ala bani Adam ing atase anak Adam al awali kang pertama. Kiflun kiflun apa tanggungan. Kiflun apa tanggungan. Kiflun apa tanggungan. Min damiha saking getahe nafsun. Illa kana kejaba ana ala bani Adam al awali ing atase anak Adam kang pertama. Ala bani Adam al awali iku tetep ing atase anak Adam kang pertama kiflun apa tanggungan alias dosa maksudnya min damiha saking getahe nafsun. Kenapa dosane kok balik gini sing pertama kali mateni wong li annahu krana sak temene ibni Adam al awal. Li annahu krana sak temene ibni Adam al awal kana iku ana sapa ibnu Adam. Kana iku ana sapa ibnu Adam al awal. Awalaman iku kawitane wong. Awalaman iku kawitane wong sana kang gawe sunnah, gawe teladan sapa man. Awalaman sana kang gawe sunnah atau gawe teladan, gawe contoh sapa awalaman al-qatla ing pembunuhan. Al-qatla ing pembunuhan muttafaqun alaih. Nah, itu ya. Kalau tadi diterangkan barang siapa yang melakukan kebaikan, pertama kali melakukan kebaikan, kemudian ada orang yang melakukan hal tersebut, ya untuk ganjarane. Yang orang pertama tadi untuk ganjarane orang yang mengikuti. Begitu juga sebaliknya. Bahkan di sini Kanjeng Nabi lebih jelasnya lagi mengatakan barang siapa, tidak ada seorang yang dibunuh secara zalim kecuali dosa pembunuhan tersebut. Dosa pembunuhan tersebut masuk kepada anak Adam yang paling pertama yang pernah membunuh, yaitu siapa? Qabil, bukan Kubul. Nah, ini Kibul, ini watai Qabil yang hidup kembali. Ya, Qabil. Karena kenapa kesana lagi kena ke orang yang si mateni kan biyen kok si mateni iki kok dadi urusane dhek ya karena dianggap li'annahu kana awalaman sanal qatla, karena dia adalah orang yang menginfluencer pertama. Influencer pertama apa istilahnya? Trendsetter. Trendsetter yang pertama kali pencetus penggagas pembunuhan. Kena hati-hati. Hati-hati. Lho kene ana sisana fil Islami sunatan sayyi'ah misale ahli tisu ono. Terus apa meneh? Sing biasane rak tau chattingan terus. Sunatan fil Islami sunatan sembuh. Siro. Allah buah. Aja dah. Aku ngerti risi kudu piye gitu. Nek misale wujud najis mugola itu tak celupno buahnya ana lebune ning pitu. Regeten aku aja. Itu tak kewanya. Ya, hati-hati. Pokoknya kalau pengen menjadi influencer atau memberi contoh itu nanti anak ono sing ngikuti lah iku dosane utawa ganjarane ke kita lagi. Hati-hati. Meneh misale nduk kene gawe sing perkara sing elek nggih. Sing perkara sing elek misale kok dari kelonan biasa awalnya. Iku sana fil Islami sunatan sayyi'ah. Soalnya kelonane mbek kancane lanang. Bahaya. Ya. Angko terus diikuti anak buahnya. Masnya wis lulus kok kene 10 tahun. Kok aja ana sing nglakoni nduk kene. Wis tak dosane nang kene. Soale dia sana fil Islam. Sana fil Islami sunatan sayyi'atan. Masnya wis metu lho ya. Wis metu kok padha. Soale sono sing gelem nyontoni. Hati bul.
Itu oke, jadi paham ya, hati-hati karena kita juga dituntut mendapatkan kebaikan jika kita melakukan kebaikan dan mendapatkan kejelekan kalau kita melakukan kejelekan. Jadi hati-hati, orang-orang setelah kita yang melakukan hal yang sama dengan kita, ya kita juga mendapatkan imbasnya, entah itu imbas positif atau imbas negatif. Kullu man utawis kabehane wong. Kullu man utawis kabehane wong amila kang agawe sapa kullun. Amila kang agawe sapa kullun ala tahsinil hayati ing atase bagusake urip. Ala tahsinil hayati ing atase bagusake urip fil mujtama'i ing dalem sosial. Ing dalem masyarakat. Fil mujtama'i ing dalem masyarakat al muslimi kang muslim. Al-muslimi kang muslim fa'amaluhu mongko iku utawi amale kulluman fa'amaluhu mongko iku utawi amale kulluman shadaqatun iku dadi sedekah jariyatun kang lumaku mili sedekahun iku dadi sedekah jariyatun kang lumaku utawa mili. La tangqati'u kang ora pedhot apa sedekah jariyah. La tangqati'u kang ora bakal pedhot apa sedekah jariyah madamal amalu selagine ana apa amal. Selagine ana apa amal. Bitilkas sunnati kelawan mengkono-mengkono contoh. Nah, bitilkas sunnati kelawan mengkono-mengkono contoh al hasanati kang bagus. Al hasanati kang bagus mausulan iku nyambung. Mausulan iku nyambung berkesinambungan. Kata beliau, setiap orang yang melakukan hal yang baik di dalam kehidupan masyarakat yang muslim, nah, jadi melakukan sebuah kemanfaatan, memberikan sebuah kemanfaatan. Misalnya kayak misalnya ngarep omahmu ya, atau samping rumahmu itu biar orang dalan, tapi kowe ngalahi ngeki dalan. Nah itu. Nah, maka itu akan menjadi sedekah jariyah. Sedekah jariyah itu apa? Sedekah sing ganjarane ora bakal mandek selama masih digunakan. Nah, itu hati-hati, makanya sing tiba-tiba keri apa awake dhewe yang nom-noman itu kita harus tahu tanah sekitar kita, rumah kita. Itu bener tanah awake dhewe apa memang bener tanah awake dhewe tapi sudah pernah ada sebagian tanah yang sudah diberikan untuk umum. Nek wis duwe umum ya coba jaluk meneh kan ngoten. Makanya kalau kita membuat hal yang baik seperti itu tadi, memberikan tanah untuk dijadikan jalan, maka jalan tersebut yang kamu berikan, tanah yang kamu berikan untuk dijadikan jalan menjadi sedekah jariyah. La taqati yang mana pahalanya tidak akan putus selama masih digunakan, Nah nek wis mbok tutup, mandek apa terus? Ya mandek dan kamu dosa. Dalane biasanya kan kanggo wakaf. Makanya termasuk Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu sampai sekarang beliau tuh masih punya rekening akhirat dan bahkan sekarang rekening dunia juga masih ada atas nama beliau. Di KTP padahal nek gawe rekening bank kudu duwe KTP ya. Terus mungkin ono sing butuh kakak atau SKCK nganggo ngelamar kerjaan gitu. Lah Sayyidina Utsman bin Affan itu dulu pernah mewakafkan. Jadi ono gini Madinah itu sudah musim kekeringan gitu. Musim kekeringan, kemudian yang ada itu sumurnya milik orang Yahudi atau orang Nasrani sing orang kafir. Terus Kanjeng Nabi ngendikan sing gelem nuku iku tak dongakno apa nek mlebu swarga nek salah. Tak dongakno mlebu swarga diwakafno. Ditumbas sama Sayyidina Utsman, memang orang kaya. Ditumbas sama Sayyidina Utsman diwakafkan untuk kaum muslimin dan terkenal dengan Bi'ru Utsman. Sumurnya Sayyidina Utsman dan sampai hari ini sumur tersebut masih ada dan untuk mengairi beberapa ladang tanah yang ada di sekitarnya sampai jutaan pohon kurma. Nah terus duitnya nggak apa? Anak putune menikmati orang untuk kaum muslimin, untuk yatama, duafa,
fakir miskin. Dan rekeningnya tulisannya memang milik Sayyidina Utsman. Biasa, ora butuh KTP. Nah, saiki kowe ora ono KTP ya kakane wong tuamu. Si durung umur ya rekening misalnya ya. Belum, tapi di sini ya sudah umur semuanya walaupun belum umur ya. Karena sudah diumurkan sama lingkungan ya. Bahaya cacah kene ya. Ya bacul durung umur asline. Tapi wis terpaksa ya. Oke? Jadi itu menjadi menjadi amal jariyahnya Sayyidina Utsman. Mesti mlebu swarga lho, ijek ndek rekening ijek iso ngeki wong. Sampai dikatakan kalau nggak salah setiap tahun muassasah ini atau yayasan ini memberikan santunan kepada fakir miskin itu per bulannya dari hasil penjualan hasil sedekah, hasil orang yang nyumbang. Di rekeningnya Sayyidina Utsman tambah akeh. Nek pengen apa segera salurkan ke rekening ini. Punya siapa Sayyidina Utsman? Bukan orang lain, luar biasa. Mati. Sedekah jariyah ngene iku lak ndakek deh. Ndakek ra, sahabat. Wes mesti mlebu swarga. Mantune Kanjeng Nabi. Ada ijek sedekah ndak kene yo apa? Sing nampa sedekah ya ora. Nampa sedekah wae ora kok malah mbah iki mlebu neraka wis aku ora ngerti ya Allah. Makanya kalau bisa sampai investasi. Nah, istilahnya investasi. Silahkan duit investasikan dalam bentuk membeli tanah, wakaf tanah untuk masjid atau untuk madrasah. Itu bagus. Saya duit, nah saya nak duit yo jangan sabar ya. Dengan sabarnya itu dia masuk surga. Ya. Karena investasi, makanya tapi ojo terlalu gawe proposal, mari berinvestasi akhirat. Bangun pondok Al-Fatah dengan 1 meter sekian berapa ratus ribu ya Gusti itu proyek nih itu. Ya, misalnya investasi akhirat membuat segini untuk pembelian tanah yang ditujukan untuk membuat lapangan futsal misalnya. Itu bukan investasi akhirat itu kan panggonan dolanan tok ya. Dicari kalau memang punya uang di rupakno sing ngono-ngono iku. Nek ora iso ngono yo dadi kuli bangunan minimal kuli bangunan kanggo masjid. Saya masih heran dengan mungkin Bapak Mas Ulin dan teman-teman yang ada di Jeporo. Nek muni sambatan kanggo nggih masjid. Iku mereka kebanyakan rela enggak dibayar. Kenapa? Itu jadi sedekah jariyahnya mereka selama masjidnya dipakai. Madrasah biasanya ngono. Madrasah. Teman-temannya Bapak Ulin yang dari Jepara, kalau dari Kudus saya belum tahu. Karena dia nggak bisa. Karena wakaf dia nggak bisa mewakafkan secara harta, dia bisa mewakafkan secara tenaga. Masya Allah. Jadi banyak cara lah. Nek kowe nek iso nggo duit ya kuli bangunan, mulai kita siap ya. Wis dipakai hijau. Seragam kuli bangunan. Ya Allah. Ya. Silakan dicari. Jadi ojo mong nampa duit tak, tapi duit itu juga ditasarufkan atau tenagamu ditasarufkan untuk pembangunan yang sifatnya umum, masjid, madrasah, mushola, itu bagus. Investasi akhirat. Maksudnya ini kira atau investasi akhirat. Maksud mau nukok sosis bakar tok. Jadi ini tai tok itu. Bacaan jadi ini tai ya. Itu bukan sedekah jariyah itu ya. Nah, iya. Perlu ditambah lagi itu ya. Nukok nopo, misalnya nukok mobil apa. Iya. Tapi kan dia ada konsekuensi mewakafkan diri dan waktu kan. Ngiras ya bro. Jadi ning sekolahan gue mulang gue pacaran arti. Sesukumis ketemu jadi. Wal aksu utawi sawali'e maknanya sawali'e tahsinul hayah. Dia mau kan membuat kehidupan baik. Nek sawali'e berarti taqbihul hayah. Membuat hidup menjadi lebih jelek. Wal aksu utawi sawali'e tahsinul hayah sahihun iku juga bener.
wal aksu utawi sewalike tahsinul hayat sahihun iku bener. Fa kullama uzhiqat mongko saben-saben nalikane. Fa kullama uzhiqat mongko saben-saben nalikane den pateni ngono ae. Fa kullama uzhiqat mongko saben-saben nalikane den pateni nafsun apa nyawa. Nafsun apa nyawa. Nek mateni nafsu sih tidak masalah ya, tapi nafsun nyawa ya. Kana mongko ana ala qabila ya ing atase qabil. Kana mongko ana ala qabila ing atas iku tetep ing atase qabil ibni Adam anake Nabi Adam alaihi salam qatili kang mateni sapa qabil. Qatili kang mateni sapa qabil, makane jenenge kudil-kudil berarti kodil-kodil gitu. Mateni. Mateni kangane nek. Saingan nggih pondok ya. Iya. Qatili kang mateni sapa qabil akhihi ing dulur lanange qabil. Apa nih sih kode? Mantel. Gini. Qatili akhi kang mateni sapa qabil akhihi ing dulure qabil, sapa jenenge? Qabil ngawur ae. Lah ijun merusak sejarah kamu itu. Kok iso ijun lha apa? Iku durung kangane sing gedhe melu tukaran ya. Matel ijun karo Fuad. Alladzi kang rafadho nolak sapa alladzi. Rafadho kang nolak sapa alladzi ayyabsuta basata yabsuta ing yen to gelar sapa alladzi ayyabsuta ing yen to gelar sapa alladzi yadaihi ing tangane alladzi ayyabsuta ing yen to gelar sapa alladzi yadaihi ing tangane alladzi ilaihi marang akhihi ilaihi marang akhihi bisu ing kelawan Allah. Di kayak maksudnya ibarat menggelar tangan itu pasrah, artinya menerima kekalahan. Kan waktu itu ada sayembara kan antara Sayyidina Habil dengan Qabil ya, barang siapa yang sedekahnya diterima, dan memang ada rasa kecemburuan ya, cemburu sing Qabil meh dintokno adine Habil ngoten nah sing Habil arep dintokno adine kembarane Qabil ya, iku kalau nggak salah dari rasa cemburu itu ya, cemburu sudah ada sejak manusia ada iya, kan nenek anu sing bucin ngasih rela mati ya sudah ada zaman dulu. Iya sing ketoke mangkat sekolah mulang Pak Guru Ustaz dia perut iya iki mau kullama uzhiqat nafsun kana jadi karena itu butuh isim karo khobar yang sudah khobarnya isim inti kiflun apa nanggung dosa kiflun apa kipli kiflun apa nanggung dosa min damihi saking dosa mateni Habil min damihi saking dosa mateni Habil wala haula lan ora ana rekayasa iku maujud wala kuwatan lan ora ana kekuatan iku maujud illa billahi kejaba kelawan Gusti Allah. Begitu juga sebaliknya, kalau tadi memberi investasi akhirat nanti seterusnya akan menjadi sedekah jariyah. Begitu juga kalau kita melakukan perbuatan jelek. Di sini mu'alif menerangkan dengan memberi contoh seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah, yaitu pembunuhan yang dilakukan Qabil terhadap Habil. Maka setiap orang yang amalnya sama, yaitu membunuh orang lain, si Habil ya, si Qabil
Si Qabil juga akan menerima dosa anak Adam keturunannya yang juga membunuh sesamanya. Hati-hati. Kowe nglakoni elek, ya elek. Iki mau kayak kelonan iki mau lho. Jadi kelonan 10 tahun yang akan datang kok ada terjadi kelonan di sini, perkelonan yang tidak direstui. Nah, maka dosa ini juga akan diterima sama yang sudah pernah mondok di sini dulu ya. Bahaya itu. Makanya ndok kene iki hati-hati boleh. Nah, saya sih diikuti ku apane ora ono sing iso diikuti sosial. Nyanggrok pokok nyanggrok kan. Ora iso. Pokoknya ngono. Intinya kita itu dituntut untuk memberikan contoh yang baik, Kemudian urusannya hadis ini dengan tema corona, artinya kita dengan keadaan corona ini ada kesempatan sangat banyak untuk memberikan contoh-contoh yang baik demi menahan lajunya corona atau demi menyelamatkan diri kita sendiri dan juga menyelamatkan orang lain agar tidak terpapar virus corona. Jadi orang-orang yang melakukan inovasi baru ya, misalnya gue gawe vaksin, gue gawe jamu, gue gawe nek kecut malah mati ya. Iku sing menikmatikan wong iku tok. Ya. Aku kode keras ada gue gawe ya. Jadi berupaya untuk membuat kehidupan masyarakat lebih baik. Seperti kemarin zaman Covid kemarin kan banyak para pengusaha atau orang-orang yang masih nuraninya masih bagus, mereka itu sampai jor-joran memberi bantuan yang banyak untuk orang-orang ya. Itu termasuk sanafil islami sunnatan hasanatan. Karena di masa-masa seperti itu banyak sekali yang ekonominya sudah jelek tambah diperparah lagi dengan keadaan Covid. Ya, alhamdulillah sekarang sudah kalau melihat perputaran ekonomi kayaknya sudah kembali lagi, tapi wallahu alam ada prediksi katanya kurva kita itu akan seperti huruf V, anjlok langsung munggah. Ono sing muni kaya huruf U, yo anjlok datar kemunggah. Ada yang seperti huruf W, anjlok munggah, anjlok meneh munggah meneh. W lah wah. WA ya. Awe tak WA. Abu. Jadi Allah ya Pak. Dasku ngeluh rasa alawi. Bocah kok kurang ngajar pen yo. Ayo, sana fil islami sunatan saya. Iya, takutnya kalau diikuti sama bocil-bocil gitu. Gak ada pelampiasan di kancane. Yuk kita pacaran yuk, udah keren aja. Bajul sopan sudah jadian. Bajul mbek sopan. Jidan mbek sopo? Ya Allah. Nggih. Hati-hati kita kalau mau berinovasi itu inovasi yang baik, yang lebih baik untuk hal-hal yang baik, bukan berinovasi. Wah, iki tetep pondoke kosong gambari ya. Bukan berinovasi itu. Ini namanya berkreasi yang salah gitu ya. Sana fil islami sunatan saya bu nempel gambari Cristiano Ronaldo, bu gambari sapa meneng Miyabi ta sapa. Ini pondok dah, bukan porno, bukan tempat bermain bola ya. Islami sunnatan saja. Qala al hadits tsani wal 20 wallahu a'lam